Usanga nabo ubwabo ntibavyakiriye neza. Hari abavuga ko iyo nzira batari nziza, hari abavuga ngo iyo nzira ijana abakobwa benshi mu buhumbu. Vyarangoye nyene ukuntu, bivanye n'amajambo, bivanye n'uburyo, ariko nibaza ko Imana iri kumwe nanje hari ico izongezako. Jewe ico nakoze, sinacitse intege. Ico gihe ndibuka nariko nsubiramwo indirimbo y'akandi kazi muri twese tuzi kandi igihugu cacu c'Uburundi yaririmbye neza, indirimbo zifasha, zihuumurizanya. Ico gihe narabimusavye, ndasubiramwo indirimbo yiwe. Maze kuyisubiramwo, abantu baranca intege uku nuku nuku, ibi ndazi, nawe urabizi by'abantu. Ariko sinacitse intege muri ico gihe. Muri iyo misi nyene nararuhutse gato, ca ndandika indirimbo yanje nanje. Iyo ndirimbo ndibuka nayise "Ivyizigiro vyo kubaho". Bon, impamvu nayise "Ivyizigiro vyo kubaho", hariho abantu benshi muri buno buzima turimwo usanga ata vyizigiro. Kumbura uragwaye, warihevye, warabuze uruvyaro, warihevye. Niyo mpamvu numvise irya ndirimbo noyita ko ari "Ivyizigiro vyo kubaho". Umuntu wese muri buno buzima tubayemo akwiye kuba afise ivyizigiro vyo kubaho. Bon, hambavu yo kuririmba, nsanzwe nkina n'amafilme, nsanzwe nkina ireresi. Nkitangura natanguriye mu mugwi witwa Gitega Film, ko naba Igitega. Natanguriye mu mugwi witwa Gitega Film, ndakina, ariko bimaze guhinduka nkaza kuba ngaho i Bujumbura, nararondeje, ndabaza abo, ndavuga ko sanzwe nkina, ndarondera umugwi ushobora kuja gukinamwo. Estima aranyemerera, aranyakira, ndaba umwe mu bakinyi biwe. Ubu rero ndi umukinyi wo muri 62 July. Turabaramukije cyane bakunzi ba Burundi aho muherereye hose, nibaza kumeze neza muri aho mukomeye. Ni kwa kundi nyene hahari tutangwa kubazanira ibigezweho. Uno munsi tubazaniye iyindi shusho, iyindi sura kundi mwanya kuri aya mahirwe duhawe n'umuremyi, ati ntitwogenda turagize ivyo dukoze. Nevisi kuri mikoro ya mbere, nk'uko bisanzwe bashikiza ibiganiro ku munsi ku munsi nk'uko bitekanije. Dufise umwigeme, tumwakire, ni umu artiste abikora neza cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi, kandi atakibazo na kimwe abifitemo, abikora neza. Turaramukije cyane. Turaramukije natwe. Mumeze neza? Bon, turashima Imana. Murashobora kutwidondora mu ncamake? Ku mazina nitwa Ishimwe Lize, nkaba ndi umwe mu bantu bo muri komine canke n'intara ya Gitega. Yego, ni ku mugwa mukuru, nivyo? Wa politike ariko. Ah, okay. Bo biba ari ibintu bitandukanye, biba ari ubwiza bugeretse ku bundi turose nk'umuntu adutera iteka mu bwami bwa Burundi kugira ngo dushobore kuganira ku bintu biba bigiye bitandukanye. Tubaze nk'abaririmbyi baririmba indirimbo za gospel cyane, murashobora kutubwira umwuga wo kuririmba, ndetse kugira mwinjire cyane mu bintu byo kuririmba mwabitanguye ryari, byaraboroheye, n'icyo kibazo mwahuye nacyo mu rwo rugendo rw'uburirimbyi? Ohama ibintu byo kuririmba, impamvu ndabirimo, ndabikunda. Ndakunda cyane kuririmba, ndakunda abaririmbyi. Kandi ko mwatubajije intambamyi twahuye nazo, biragoye, ni ibintu bigoye cyane. Ni ukuvuga rimwe ugorwa n'uburyo, mu kibana abantu bavyakira gute, ugasanga nabo ubwabo ntibavyakiriye neza. Hari abavuga ko iyo nzira batari nziza, hari abavuga ngo iyo nzira ijana abakobwa benshi mu buhumbu. Vyarangoye nyene ukuntu, bivanye n'amajambo, bivanye n'uburyo, ariko nibaza ko Imana iri kumwe nanje hari ico izongezako. Mw'ico gihe baba bariko baravuga amajambo menshi aba agiye atandukanye, mwebwe mwavyifashemo gute nk'abantu bari mw'ico gikorwa neza na neza? Jewe ico nakoze, sinacitse intege. Ico gihe ndibuka nariko nsubiramwo indirimbo y'akandi kazi muri twese tuzi kandi igihugu cacu c'Uburundi yaririmbye neza, indirimbo zifasha, zihuumurizanya. Ico gihe narabimusavye, ndasubiramwo indirimbo yiwe. Maze kuyisubiramwo, abantu baranca intege uku nuku nuku, ibi ndazi, nawe urabizi by'abantu. Ariko sinacitse intege muri ico gihe. Muri iyo misi nyene nararuhutse gato, ca ndandika indirimbo yanje nanje. Iyo ndirimbo ndibuka nayise "Ivyizigiro vyo kubaho". "Ivyizigiro vyo kubaho"? Eh. Kubera iki wahise "Ivyizigiro vyo kubaho"? Bon, impamvu nayise "Ivyizigiro vyo kubaho", hariho abantu benshi muri buno buzima turimwo usanga ata vyizigiro. Kumbura uragwaye, warihevye, warabuze uruvyaro, warihevye. Niyo mpamvu numvise irya ndirimbo noyita ko ari ivyizigiro vyo kubaho. Umuntu wese muri buno buzima tubayemo akwiye kuba afise ivyizigiro vyo kubaho. Yego, impano ziba zigiye zitandukanye, ugasanga umuntu aba afise aririmba indirimbo, akaba afise iyindi mpano yo gukora ibindi bintu bitandukanye. Hambavu yo kuba muririmba indirimbo zihimbaza Imana, nta kandi kantu muba mukora mu buzima bwa misi yose? Bon, hambavu yo kuririmba, nsanzwe nkina n'amafilm, nsanzwe nk'ireresi. Musanzwe mukina amareresi. Rero uko ngiye ndabibona, biba bigiye bitandukanye, haba hari imigwi abantu baba bahurikiyemwo mukina nko ku giti cyanyu, canke mukina muri timu runaka ndetse n'abandi bantu muba muri muko nambe muri timu. Iyo timu yoba ari yitwa gute? Murakoze. Hama nkitangura, natanguriye mu mugwi witwa Gitega Film, ko naba Igitega. Natanguriye mu mugwi witwa Gitega Film, ndakina, ariko bimaze guhinduka nkaza kuba ngaho i Bujumbura, nararondeje, ndabaza abo, ndavuga ko sanzwe nkina, ndarondera umugwi ushobora kuja gukinamwo. Estima aranyemerera, aranyakira, ndaba umwe mu bakinyi biwe. Ubu rero ndi umukinyi wo muri 62 July. Kwa Estime? Yego. Iki kiganiro tuzokigarukako ubundi bushasha. Ubundi aho nta bintu byinshi tuhavuga ko bivanye n'ukuntu haba hari ibindi bintu bitaba biba biragenda neza. Aho nta birebire tuhavuga ko kumbure je nkunda gusanga abantu ku materi, kandi Estime twaravuganye ko ngomba kuza kubasanga ku matere, tuyage birebire, tuyage n'umuntu wese, tuyage ibintu biba bigiye bitandukanye. Ni byiza cyane, ibintu by'amareresi ni byiza cyane kandi byigisha abantu benshi. Dushaka kumenya, umaze kuba ufatanya kuririmba no gukina amareresi, ivyo bintu biraborohera canke bimeze gute, canke bimwe mwarabihagaritse kugira mubandanye ibindi? Ufite gukina filime no kuja kuririmba ni ibintu bibiri kandi bisa nkaho bigoye. Cane. Ntibyoroshe cyane kuko kuririmba bisaba uburyo, gukina filime bigasaba uburyo. Ariko hambavu y'ibyo, naciye mbanza kureka kwanza kuririmba. Ubu cyane ingufu nyinshi ndiko ndazibanda muri filime. Ndacari umunyeshuri, ariko ndibaza ko hari icyo Imana izokora, kumbura nanjye nkatera imbere nkabimenya. Ego. Murakoze cyane. Nibaza ko ikintu kimaze gutangura burya kiba kimaze kwegera imbere, biba ari byiza cyane. Nkunda gutera intege cyane aba artiste mu Burundi, kubavuga ati twese turi hamwe byose birashoboka, na cyane cyane duteranye intege ibintu bica bigenda neza. Tutarambiranye cyane, dushaka kumenya kumbure mw'uyu mwuga wo gukina amafilme, haba hariho abantu uba wigirako, haba hariho abantu ufata nk'icitegererezo, baba bari mu Burundi canke baba bari mu bindi bihugu. Urashobora kuba ufise umuntu ufata nk'icitegererezo kugira ngo urugendo rwawe ruba rufise inzira rushobora kugenda rugana. Ah, je hanini mu bakobwa bo ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndakunda Fanny. Ndamukunda, ndamukunda cyane cyane. Muri ibyo bihugu byo hanze ndafise abo nkunda, ndafise abamotiva, nkavuga ati kumbure maze kwiga nkatera intambwe nkagera kuri urya muntu, nkashobora kugira birya bintu agize, ibyo bari byiza cyane. Barahari, ni benshi. Yego. Cane gose. Niyahe filime ukunda kuraba cane mu gihugu c'u Burundi? Filime nkunda kuraba ni nyinshi, waziharura. Ndakunda kuraba kubera ko ziba ari nyinshi kwanza. Ndakunda filime iba irimwo Libert, ndakunda filime iba irimwo Fanny, ndakunda filime yakinyemwo Estime, ndakunda ba Kado, ndakunda abantu benshi. Uvuze Libert tubona Feruje, uvuze Fanny tubona umupfakazi Nina n'urugo, uvuze Kadola Vere tubona imva ya Mwihoro n'abandi bagiye batandukanye. Mu kurangiza ikiganiro rero, nakahe kajambo tworangirizako? Bon, mu kurangiza ikiganiro, reka dusabe abagenzi, inshuti, abakunzi bacu, twabasaba ko bodutera inkunga mu kudushigikira, mu gukora commentaire mu bintu baba babonye umuntu apubliye, ko urinze ushira ikintu ahabona ukiba cakuruhishije, uba wagikoranye inguvu, umwete, uburyo. Tubahimiriza kugira badufashe gukora amapartage ku bintu bimwe bimwe baza babona vyagiye hanze. Tunabashimira ku mwanya mwaduhaye. Mwakoze cane. Murakoze. Reka dushimire abakunzi ba Burundi bariko badukurikirana mu micungararo iba igiye itandukanye. Ni ku nshuro idasanzwe tuguma twakira abantu baba bagiye batandukanye, tuzobazane n'abandi uko ibihe bigenda bihindagurika, tuzoguma tubazanira abantu baba bagiye batandukanye. Nibaze ko tubasubiye kubakenera muzotwitaba. Cyane. Murakoze cyane. Murakoze nawe.